Бэрдьиэстээх олохтооҕо Сергей Кондаков ааспыт сыл сайыныттан тимиртэн араас оҥоһуктары оҥорон саҕалаабыта. Тимири итиппэккэ эрэ ураты быһыылаан таһаалаан, эриэн таһааран дьиэҕэ-уокка туттуллар мал-сал эгэлгэтин оҥорор буолбута. Ручной станок хакастаан бэйэм бэрэбиэркэлэнэн көрөөрү гыммытым. Хакастаан ылларбытым ручной станок. Ону ыламмыт уһанан уһанан хаҕалаабыппыт. Оттон иһин хатанар курдук этэ. Хатанар курдук этэ, то иһин арый элбэх возможностьпытын кэҥэтээри электрическэй хакастаабыппыт. Онно хакастаан ылларбыппыт. Бэйэ дьарыгын ылса илигинэ Сергей суол тэрилтэтигэр маастарынан, ону тэҥэ кэтэх массыынатынан ыраах айаҥҥа үлэлээбитэ. Ол сылдьан тупсаҕай оҥоһуулаах күрүөлэр ааннарын, оһуордаах-мандардаах тимир оҥоһуктары уопсайынан да сэҥээрэ көрөрө. Онон хаһан эрэ бу курдук оҥоһуктары хайаан да бэйэтэ оҥорон саҕалыахтааҕын толкуйдуу сылдьыбыта. Быйылгы сезоҥҥа станокпутун өссө хаҥарданаары сылдьабыт. Хатаннаҕына соцконтракка кыттаммыт хайаабыппыт, ылбыппыт, ылыахпыт, ыытыахтаахтар ылыахтаахпыт. Ону ыллахпытына эбээбит эмиэ эбэн бараммыт улахан профессиональный станок ылаары сылдьабыт. Бу холобура станокпут куһаҕан станок буотах үчүгэй, гынан баран оҥорор возможноһа анараатааҕар холобура аҕыйах. Анарааҥы 30 элемент оҥорор буоллаҕына бу уону оҥорор диэбит курдук. Уолум көмөлөһөр, кэргэним көмөлөһөр, бары семья, семьяннан, семейный бизнес диэбит курдук. Халлаан сылыйан Сергей оҥоһуктарыгар сакаас киирэрэ үксээн турар. Биир үксүн дьон күн-дьыл хаамыытыттан көрөн шашлык буһарар мангааллары, сибэкки уурар долбуурдары сакаастаһар эбит. Оттон дьон сүрүннээн туох диэххэ сөбүй? Барыта сезоннай. Хаас холуура мангал, күһүн вороталар, калиткалар, хайын хайын биир эмит ограда игин былырыын оҥоро сылдьыбыппыт. Улуус таһыттан киирэллэр, улуус таһыттан да киирэллэр. Таһаамай ырааппыт, ырааппыт акаас Кэбээйиттэн киирэ сылдьыбыта бу кыһын оҥорон ыыппыппыт. Уонна Жатай, Жатайга бааллар, Өктөмҥө бааллар, уонна ити улахан вороталар, улахан ити мангааллар игин куораттан үксэ киирэллэр. Олохтоох дьон ханна да ыраата барбакка, Бэрдьиэстээх бэйэтигэр бу курдук тимир оҥоһуктары оҥорор мастарыскыай баар буолбутуттан уонна сыаната сөбүгэр буолартан астыналлар. Күрүө-хаһаа аныгылыы киэркэйэн көстөрүгэр бу курдук ааннары Ахмед Федоров оҥотторбут. Элбэх оҕолоох ыал аҕа баһылыга тиэргэнин тупсаҕай быһыытыгар ымпыктаан-чымпыктаан толкуйдуур. Ыйааһыннаах айан буолар бу маннык забораны. Ону биһиги республика хайа муннугар оҥотторон баран бэйэбит аҕаларбытыгар даҕаны оҥотторорбутугар да уустуктардаах хос булар. Ол иһин бу маннык бэйэбит улууспутугар маннык тимиринэн дьарыктанар араас сиэдэрэй оҥоһуктартан саҕалаан бу забор ааныгар тиийэн оҥорор тимир устаммыппытыттан үрдээҕин диэн үрэбит. Уонна бу аҕыйах кэминэн эмиэ киниэхэ мангал хакаастары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Үлэ суох диэн олорбокко, илии-атах эрэ баар буоллар, хайа да дьыаланы ылсан үлэлээтэххэ, дьиэ кэргэн дохуоттаныан сөп диэн Сергей Кондаков бэйэтин санаатын үллэстэр. Салгыы бу дьыалатын сайыннаран, дьиэтин таһыгар анал мастерской туттар уонна эбии үлэһит илии ылар баҕа санаалаах. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Вести.